Mntu wam. Nini ndikulindile? Alright. Akho nto. Uright wena? Right na, hayibo. Wes uba kudala ndikufowunela, ifowuni yakho ayiphumeli mfondini. Hayibo. Ubuzawuthini kanye kunini udeske ulala undifonele kangaka? Yho. Ndizibonile ii-missed calls zakho qha bendibhizi phana endlini Kukho kaloku. into endityayo, nditya from the heart. Hayibo mfondini. baby, utyiwa yintoni na ndikhona nafondini na? Utata phaa udedi undimele ngento yoba mandizeke, ndimxelele uba makathengise nezo nkomo. Uthi mandizeke mfondini. Yima Can ke you xa sithi imagine? yima kaloku hayibo kaloku ndizeke kaloku xa sithi zeka baby hayibo kutheni ungandizeki? Eyona Kanti awufuna unditshata kanti awundithandi na? Into endicaphukisa yileyo ke uba yena ubone omnye unontorotyi apha esitratweni. Nontoro tyiwa ntoni na ndikhona? Ndiyamxelela ke sana ndithi nothibho wam. Ewe baby. Oh, wathi ke xa sowumxelela. Ndimshiye etyiwa likhohlokhohlo phaa, akasakhohleli noba uzobhubha kwangoku nje. So xa Ndiyazi. sobhubha ke ngoku there's a high possibility uba thina soyithu siyatshata Uyayazi, qha. Ah, sawutya imali. Sowutya Uyabona le mali. le imoto Ewe, ne. ndiyayitshintsha futhi esobhubha. Esobhubha. Soyi-two qha. Uphumeza imali zakhe siyitye Siyohlala baby soyi-two. Hayi suka awuzutshata kaloku awucingi Hayi, kaloku. Yima ke ngoku baby. Xa ucinga ke mhlawumbi angakhawuleza afe okanye ithini into yakhe. Hayi kodwa esasifuba somthatha nje. Sokhale nanini na? So that's okhawuleza sitshate. Sizela kodwa laa ndoda. Umsizela ntona baby sithi itshata nomnye umntu kodwa siyajola thina soyi-two. Hayi bendifuna athengise iinkomo ezi. Hayi suka makazithengise kaloku asoze. Asoze. Hayi mfondini, khwela emotweni ndikhuphe. Masihambe baby.